Isiku mõiste muud on osa sellest, mis määratleb või isegi moodustab ise nii psühholoogiline ja filosoofilises mõttes ja muude nähtuste ja kultuuri ühikud. Seda on kasutatud ühiskonna õpetuses mõiste protsesse, mille ühiskonda ja rühmade jätta muu, keda nad tahavad allutada või kes ei sobi oma ühiskonnas. Mõiste teistsugustega on ka lahutamatu mõistmaks inimese, kui inimesed ehitada rollid ise seoses muu osana, protsessi reaktsioonis ei ole tingimata seotud häbimärgistamise või hukkamõistu. Adelend on hädavajalik rahvusliku identiteeti, kus praktika lubamine ja segregatsiooni võivad moodustada ja säilitada piirid ja riigi iseloomu. Adelend aitab eristada koduse võõrsil, ebakindel või teatud. See nõuab sageli demoniseerimine ja ebainimlikust rühmad, mis õigustab veelgi katsed siviliseerida ja kasutada neid halvem teistele. Idee teiste vormistati Emmanuel Levinas ja hiljem on tehtud populaarsest poolt Edward Said oma tuntud raamatus Idamaailmus. Volituses vaja, vaatamata algselt, on filosoofiline mõiste. Othering on poliitiline, majanduslik, sotsiaalne ja psühholoogiline varjund ja tagajärjed. Sindifotograaf ta küllist valet.